Bat hrim hrim hi ei harsat, ei beidong leia mi kuoma ei hni hlak a na. Chuleiin a pek hun khawm hriet ding. Ei harsat, ei buoi leia min an mi lo lunginsiet a, an mi hmangai a, min sum an mi pek chun ei nei pha le eini khawma pek hun hi hriet hlak inla chu a ṭha a nih. Bat nei naw mihriem tu khawm ei um nawh. Kei khawma bat ka nei, mi khawma bat nei an tih. A ta pek hun kha hriet ding. Tulai mi tam takin pawisa ei lak laia ei ngai hlawm ngawi ngawi, mi kuoma ei hni, ei lungril put ang kha pawisa ei nei pha pha le input a ngai lo. Hieng hi thaw chi ni lo. Min ei harsat huna pawisa an mi lo ṭhangpui a, pawisa an min lo inpuk tir a ni chun eini khawm nei, ei nei pha le mi min hni nghak kher loa pek el ding. Bat hi ei ngaisak tawl naw taluo a nih. Hi chu chu a ni thei naw. Ei harsat lai ta min mi ṭhangpui chun eini khawma a pek hun kha hriet ding. Bat ei lak chun pek hun hriet ding. Kei bat ngaisak naw hai hi chu phat khawm ka hmu pei le, vanram khawm lut naw a ni hai. Ei harsat huna, ei beidong huna min mi ṭhangpui chun eini khawm mi mi hni, mi mi ṭhin ku kha nghak ding ni lo. Chuleiin chun bat ei nei chun a pek hun hriet ding.